Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman semuanya salam sejahtera untuk kita semuanya om swastiastu salam namo buddhi dan salam indonesia untuk kita semuanya bagaimana kabarnya teman-teman hari ini semoga selalu diberikan kesehatan ya dan semoga segala hal baik selalu berpihak pada teman-teman semuanya amin oke teman-teman di vlog hari ini saya akan uh, membahas seputar pakan uh, alami atau ekstra fooding daripada burung-burung peliharaan saya teman-teman ya ini saya akan membahas seputar ulat hongkong teman-teman <tuh> ulat hongkong ini sebelumnya saya cuman beli di tempat pakan burung itu cuman beli sekitar 3000 rupiah kalau nggak salah teman-teman dan sekarang saya awalnya nggak tahu perawatan ulat hongkong itu gimana tapi saya taruh cuman taruh di dalam wadah awalnya taruh di dalam wadah biasa cuman lama-kelamaan kok ada yang berganti kulit teman-teman atau nyurung sumi itu ganti-ganti kulit ulatnya. Terus kok ada yang berubah juga, jadi ada yang jadi kepompong, terus kemudian ada yang jadi kepek. Terus kemudian saya habis itu penasaran teman-teman, saya kulik lagi bagaimana ulat Hongkong tersebut. Ternyata harus dikasih media supaya ulat Hongkong tersebut uh, bisa bertahan lama dan juga bisa beranak pinak teman-teman. Kemudian saya berikan media berupa dedak atau katul yaitu yang digunakan untuk pakan ayam teman-teman dedak tersebut saya gunakan ya di samping untuk uh, memberi makan ayam peliharaan saya dan bebek kemudian saya juga gunakan dedak tersebut sebagai media daripada ulat hongkong ini teman-teman dan tanpa saya sadari ulat hongkong tersebut malah semakin banyak sini, teman-teman awalnya saya cuma beli 3.000 rupiah itu satu plastik yang on-onan itu loh teman-teman dan sekarang ulat hongkongnya jadi banyak teman-teman saya taruh di ada sekitar di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 di 7 wadah teman-teman pakai wadah kotak ini dan juga toples-toples bekas saya gunakan untuk uh, tempat dari tempat dari ulat hongkong tersebut teman-teman mungkin teman-teman ada yang bertanya ya bagaimana perawatan ulat hongkong supaya jadi banyak atau beranak pinak teman-teman ya uh, saya sebenarnya nggak bukan ahli atau peternak daripada ulat hongkong atau yang sudah profesional uh, di bidang ulat hongkong teman-teman cuman saya awalnya beli cuma sekedar buat makan makanan atau makanan buat burung-burung peliharaan saya itu cuman berhubung saya pelihara dan saya kasih makan kok malah jadi banyak gitu ya jadinya saya akan berbagi tips pada teman-teman bagi yang uh, Memelihara burung supaya uh, istilahnya pengeluaran atau kos buat beli pakannya minimalnya itu tidak terlalu banyak yaitu dengan cara kita budidayakan ulat hongkongnya supaya jadi banyak teman-teman ini tidak e, bertujuan untuk saya jual lagi ya ini e, semata-mata saya e, budidayakan minimalnya itu buat makanan burung-burung saya burung-burung e, peliharaan saya teman-teman minimalnya biar saya nggak beli ulat hongkong lagi kalau misalnya banyak kan saya nggak perlu beli lagi tapi kalau misalnya ya enggak tahu sih untuk ke depannya kalau misalnya memang uh, Budidaya budidaya ulat hongkong ini bisa saya lakukan bisa saya handle dan saya bisa memahami bagaimana uh, Reproduksi dari ulat hongkong tersebut ya tidak menutup kemungkinan juga kalau misalnya saya bisa berhasil ya dan hasilnya banyak bisa saya perjualbelikan belikan lagi ulat hongkongnya <tuh> dan untuk perawatan dari ulat hongkong itu sebenarnya mudah menurut saya teman-teman karena dari awal saya memelihara burung, pun saya juga sudah membeli ulat Hongkong ya. Yaitu berawal dari saya beli 3.000 rupiah itu yang plastik on- onan dan sekarang sudah banyak. Untuk perawatannya sendiri, teman-teman sediakan saja wadah, misalnya seperti mangkok atau toples atau apalah wadah yang yang agak besar sedikit gitu ya. Kemudian di dalam wadah tersebut, teman-teman bisa memberikan bisa memberi media Bersarang atau media sebagai rumah ulat, pokoknya teman-teman bisa, teman-teman dari -teman dekat, uh, kita buat pakan ayam itu. Kalau teman-teman bisa berikan polar, uh, polar bubuk yang serbuk atau hampir hampir seperti uh, detak, teman-teman. Tapi kalau enggak salah, polar itu uh, dari gilingan gandum. Kalau enggak salah, teman-teman, teman-teman bisa memberikan polar atau kalau misalnya teman-teman enggak -teman ada datang ada polar teman-teman bisa berikan saja fur ayam atau fur lele teman-teman nanti juga media tersebut itu uh, digunakan ulat hongkongnya untuk sebagai makanannya teman-teman. Jadi teman-teman supaya ulat hongkongnya lebih banyak itu memang harus dikasih makan teman-teman. Dan uh, dan makanannya tersebut ya bisa ulat hongkongnya makan dari dedak tersebut atau dari polar atau dari fur tersebut teman-teman. Kemudian kalau saya sih menggunakan Uh, dedak ya terus kemudian saya tambahkan lagi untuk makanannya kadang saya kasih sayur-sayuran sisa istri saya masak itu sayur-sayurannya sisanya saya ambil buat makanannya terus kemudian saya juga mengambil uh, dari fur lele atau fur burung yang uh, kadang sisa dicepuk itu teman-teman kadang saya taruh saya saya taburkan di medianya supaya sebagai makanan ulat wongonya teman-teman terus kemudian seminggu sekali juga saya kadang semprot pakai air ya, minimalnya masa iya, makhluk itu nggak minum kan makanya maka dari itu saya kadang semprot menggunakan sprayer itu untuk uh, di media ulat hongkongnya untuk supaya ulat hongkongnya tersebut minum teman-teman. untuk tahapan atau siklus hidup daripada ulat hongkong ini itu berawal dari ketika saya beli yang di pasar uh, di toko toko pakan burung itu kan biasanya kecil-kecil gitu ya ulat hongkongnya ya uh, usia panen lah yang dijual oleh para uh, pembudidaya ulat Hongkong itu kecil-kecil ya, segitu kemudian saya taruh di wadah saya kasih media untuk ulat Hongkongnya kemudian saya kasih pakan dan kemudian selang beberapa hari ulatnya pun kadang berganti kulit teman-teman berganti kulit menjadi uh, ulat Hongkong yang lebih besar lebih besar lebih besar kemudian setelah menjadi ulat Hongkong yang paling besar itu dia ganti kulit lagi teman-teman dan setelah ganti kulit keluarnya dia menjadi kepompong dan setelah menjadi kepompong itu mungkin sekitar dua mingguan kalau nggak salah soalnya saya nggak nggak terlalu mengamati perubahannya mungkin sekitar dua mingguan setelah dari kepompong itu kemudian uh, si ulat hongkong tersebut berubah menjadi kepik teman-teman yang warna hitam seperti serangga itu Kemudian setelah uh, dari kepik tersebut, setelah kepik tersebut uh, menginjak usia dewasa, kemudian dia bertelur teman-teman, dan telurnya itu menggumpal seperti ini, teman-teman. Jadi uh, di samping teman-teman menyediakan wadah dan pakan untuk si ulat hongkong, di atas wadah tersebut, teman-teman kasih tisu, teman-teman, untuk menutupi uh, media dari ulat hongkong tersebut, teman-teman, gunanya supaya si kepik tidak pergi jadi saat si kepik sudah menginjak usia dewasa saat dia bertelur dia akan bertelur di medianya tersebut teman-teman di media dedak uh, ini teman-teman dan bentuk telurnya itu menggumpal-gumpal seperti ini teman-teman nih. jadi teman-teman jangan dibuang ya kalau misalnya ada gumpalan-gumpalan uh, seperti kotoran ini jangan dibuang teman-teman uh, biarkan saja nanti dia juga akan menetas menjadi larva-larva kecil teman-teman uh, memiliki waktu luang juga dibersihkan teman-teman di itu juga karena yang ada kecil-kecil seperti serbuk itu juga kotorannya teman-teman dan diganti menggunakan media baru misalnya gedak baru atau polar baru atau atau fur baru teman-teman diganti sebenarnya perawatannya sangat mudah sekali teman-teman yang penting teman-teman kasih fur kasih makan atau kasih sisa sayuran juga lama kelamaan mereka akan menjadi besar dan menjadi kepompong kemudian menjadi kepik dan bertelur dan bertelur lagi teman-teman jadi siklusnya seperti itu berputar terus teman-teman mudah sebenarnya sangat mudah sekali ini saya dulu beli 3000 sekarang sudah menjadi banyak saya nggak pernah beli lagi ini ya teman-teman ini kotoran ulat hongkongnya saya gunakan buat pakan ikan teman-teman. Oke teman-teman, saya rasa itu saja pembahasan atau vlog saya kali ini tentang ulat hongkong teman-teman. Semoga apa yang saya sampaikan tersebut bisa menjadi referensi untuk teman-teman dalam memelihara burung khususnya membudidayakan ulat hongkong supaya meminimalisir pengeluaran untuk membeli pakan ya teman-teman. Terima kasih sudah menonton dan sudah meluangkan waktunya untuk selalu menantikan konten-konten dari saya. Dan terima kasih sudah subscribe channel saya. Mari lestarikan burung di Indonesia dan maju terus dunia konservasi di Indonesia. Salam satu hobi, salam lestari. Ojo kesel dari Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.